1993, 94, sekkene je Chakmaun je elak. Sekkene do pura AAPSU suru oi jade ai. Ade. Chakma ugure hangama gorana. Se somoyot Midu do bohut ottachar oyon, tara tara be hodo majjon, pitton mari fellon. Ade. Tumi do je sonyo bol mane Changmani honde bo tara morle bele manuj more para, ekjon morle puro hangama goron. O Changma morle hubur moj guru more para, hona mojje de. Police udu gele bele hissu iye nei. FIR o no goron, hissu action no oi. Action no lon do. Sedokke ghotona do tumi bohut sonyo bol. Sedokke do bohut suli jar. Te ikko do. Te tara tun ekjon morle mai ongla mojje de Changma uno puro halgada gocche. Oi, oi. Hari ebar tonni. Te mane Lungdu dikke, Lungdut ami mane oi boi guri, goccha boi, iye guri, ei sittun, te seran oi aro reserve-ot sommegi. Mane Sarbosuli, Sarbosuli. Te Sarbosulittun, ei sittun, te seran te indi Bangla, iye mane ei India-t ecche de ai sittun. India par oye de. Sekken sittun mui ene je adi ecchong ni. Ekkena mane ekchukkiya mane iye loi, oi thana solong adi, te aro dole oi ruje ekkan mane sikkene bugi ani horong gi ani. Te iye jekkene iye, Demagiri bhorti oyegi, sekken mane ama ba 12 bojor iye di mane bujechan dide de ai. Ei sidikken de ai. Te sittun jebeden iya hoi mas jur oye, resap motro he ai, te sittun salan de jebede. Sorkare, ei dikken de ai. Te sittun ette se duk peyo nai jidu hono mane duk hosto bhat pani bele bohut. Na de, na de, duk no pei, ami duk no pei. Ami hintu ration no pei de, bina ration ami ecche de. Oh. Ama ration un oi iya, iya guha paunde, iya ei sibe nange. Ta ano, ta ano, ta ano sujjomon, ba ano sujjomon, eta iye de. Ami bine iye ecche de sittun. Nijo bhat pani loi ecche de, nijo bhat pani loi. Je iye de ecche de, suli ecche. Te senene iya, te Turiyalo siyot ek ret roye, sittun senene te lodinedi ei Monasora, ei sini lungei diye. Oh. Ei sini, ei siyot te ek bojor na hodok roye loi. Te senene te aro ei Lidu hembo siyot royegi, ba satta 10-15 din, oi bujere nei, hembo bai purine guri, te komi tacche, te senene te bijirore, hone hundi jeba. Iye, iya, hi dayenoni jeba, na hi loirini jeba. Ei siyan siyan ami loirini icche. Siyan siyan dagi mane, iye dayenoni jiyon trebonni. Ei dikke. Dai sittun ei mane, ei kunu suor mage do agede. Ei siyot mane kembo degi, oi je army agonde siyotte. Ei sittun siyan te ei ule par oye. Te sittun hani huni amare jaga iya degiyon di, iya mane etto ene berene bere degiyon ni. Ei siyan te iyot bolong iye. Ei sittun rinei te ekkena hadi mora bajei don, hadi mora ekka ekko sorkare amare muktiya hi hi diye, siyen ekka ekko gocche, te siyan ei hon bojorot, te siyan te mane jaga map te iyuri de, te mane guri di. Te ek dagi do honde jidu Lidu camp-ot bohut duk peyon honde. Amattun age siyune duk peyon de. Accha, accha. Bade duk peyon de. Oh. Ecche comment acche ya, te iya comment acche ekkena mane iye hocche de ai. Era don mane dede ekkena mane iye hocche de ai. Mane gobe de. Se duk peyon de. Oh, oh, oh. E se se dan osuk peyon, jibe osuk oye sibe muri joi, mane je bade. Oh. E se dekkan de. Te idu jekkene AAPSU une Chakma Hajong go back hoyon, sekkene mane indi ghor sarinei indi peyo nahi tumi honobar? Ene don iya, no de ni, ei bana je kra, je botti bidire yuri ruye na je je. Oi bana ekkena sodogoro uri robi de ai, ekkena yuri robi de ai. Te bajarot tajarot jeni honobar lora heyoccho nahi? Bajarot mui enen mui lora no hangoi, unyo jone lora ne heyon doi. Ei siyot, ei Sukacche bajarot sidu jine diye oi. Ei siyot. Abana ekko la oi. Ei siyot se bere hodokkune mel heriyon, mile hok morot hok. Te sedan oibo, indi iya ek lomorot ikko phul elode, siulo phul. Sibe se siulo phulottun ode mane se iyare hijikkare tara pelei don. Ode. Se phulottun. Gom mucche do siyen. Ahi. Siyen noi, kare iye oye goi. Ei duro iye ai mor. Se sunyonge se hijikkere mane sigon hana ode bole gade gade pore donne, tengo uri uri. Ese mane, ese iya, se siulo phulottun mane siyen ne pele donde. Oh, oh, oh. Ese dikke, ese duro to no, iya. Te ekko jidu te tor sidikken hono onubhob aa nei, idu mane ette seddo bele idot nei, idu lungi nei mane hi hi duk hosto hi mane ghor giritti. Idu mane sittun ette bile hiju adi oi ejong uccho hukko udile, hiju hana guri ejong. Oh. Te idu ene mane matro satron henchik mane ka iya de oi SSB gune, iye, SSB lake army agonne siyot mane, ei siyot mane roi peye de siyen, mane siyen mane ekkena sado hensikken monot ai de. Monot ai. Uguni do prai hom monot mor. Te idu lungi nei de mane duk hosto lora. Duk hosto to amiyo no peye ne. Idu duk hosto. E bana umle hotte AAPSU. E gondogol dekkena ami uju bade ake Siri nala elong, siri nala tun hui AAPSU etong etong gurinei bidile no jebiyon. Bidile no ne jene je a hudu AAPSU hon hui hudu maramari gotton de sini suninei. E AAPSU eton, e deyon. Hui sidu mane ekkana hui sibine age do botarot. Sittun mane ekka bidire hui settlement area jagat deyon de. Te ami morotto roye. E ene ene je haj jagat agede ikkunu. Settlement area jagattun mane haj jagat agede ikkunu. Te sekkene je 90 je gondogol sulle sekkene ole bohut posaba lega pora bad dibiyon, iskulot jei no pane. Bad dibiyon do. Siyen mane oyede iskulot mane mo po dibela. Sot jeinei je tana ikko porette 11-ot, ikko 10-ot. Te ene ene jaulo gudi maramari oye. A maramari onei oi, o iya 11-ot porette sibiye. Te do mane Nepali hoda hoi, Nepali, tara Nepali bilinei tara hiyel no goron. Oi sigon pobo sibe tar ekko mane pijenga hot bey age. Sibere bile lori jatte mugure ballai. O mo sigon pobo nini jene jei bang guri mugure murot dabana dek pora buji handi pora gum gum pidi pidi oi. Ecche dei te. E tara togadon mo pogore sandi thanangan. E togada togada nei no pan ecche oi salan dei. E dei ne, ne, ne. Mane lao no a pedago pidi lekkun. E sekke jahuluk. Ta puri no pai aro sittum. Puri no pai. Ene da je pochon noi, pochon noi jeradi mane pajala oni pochon noi. So bej hissu no gorana. Accha, thik age. Te iyen do dijon, dijonot aro dijon agon. Te ekka bana jidu obo. Te tottun pijedi mui tor sedokken onubhob age nahi, duk hosto lora hana ba sunana hai hure? Seni do nei. Hosto do je bej no pei age. Sadharon mane jekke siye hon son obo. Oi mile ama iye mile une puri no honde iye. Sidu mile iye un. Moji bodai. Ki hon son no? Ki hon son do mane bon guri donde do. 94-ot mane bon guri donde. Complete. Mane hintu sigun bekkun side guro. Se te moyun. Tugo puri no pan. Oh, di. Sana na bana yo ji. Sana na ei ikkulan bon, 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 sana sigun. Ne iya, iya dangor oye goi. Se bisoy guni yo jon. Sittun guri no ya. Porendi te. Se porendi aro mane iyo ne, oi se porendi puri piyon diye. Te iye hon sonot ration card ba iye siyani bunduk license guri di piyon? Se bunduk license iyen te, iyen to ami. Hatte na 80 pele guri di piyon honne, jara jara piyon. 89. 96. 96-ot guri di piyon. Oh, oh, oh. Oi, se kono na. Oh, te. Jigun bai elak bunduk, sigun ekka hobor lak. Oh, oh, oh. Hono amar to, amar to nei. Adi. Accha, ration card ani je bosor yuri eta seize guri don, se bosor bundugo license, dogan license bekkani seize guri don debe. Iye sunyo mane mejo da hone ole luan ne mane se renew guri dibo, correction. Ene, ene, bele guri no don ar. Sekhane to thalar CO elo ni, Sudamot se thalar CO thake, te hoide tomar ration card ani mui renew guri dong, tomar indi joma dong. Ei joma dine yo sene no de ar, seize guri dong. Ami no diyo ei joma, ama ine age. Thik age, jara no don tara dol gocchon. Moi no age, moi no age. Ama ino age, ama ino no diyo. Accha, siyani mane dole dalen thole malen, mane bare manuj hoi no paribak tomare. Age. Jeben nahi. Ami hobor de, ek somoy ye tumi di. Oi de, oi de. Munasora ye yo age do mor. Siyan ekkere yuri sujuyong de. Accha, siyan thik age. Moi no jikkune rayong de, nomination gurinei. Te jai hok, duge hosto je jibon iddur song tuli lagi posaban je jiddur pare balit gocchon, tara bekkune. Te ikkunu, iye, citizenship pebong hon, pebong bele pebong, pebong, siyan hoi bojor sonotte, ekkatte bele no otte guri. Ecche do siyan bohut, iya, hoi bojor solette. Siyan 15, iya, iyan. Hoi sonottun dhuri ni. 2015 tun dhuri noney solette siyan. Dong bilinei. Suno jatte ai. Karon se committee bo do mane 1991-ot baneyon. Oi, oi. Te 96-ot do ekko judgment anyon. Te tar poredi je hon bele pebong bele pebong hon. Ekkatte bele no otte. Ei pette ai bana. Ei pette. Te iye jibon hoddur age do sen do hon no pem te mane citizenship pebong siyen ajan age na nei ejo? Mane jibon thaode siyani pade siyen dega jebo na no jebo? Honna gore, hi obo? Mor andas mote to pade hub deri age, muskil age. Muskil age. Ikke ami do ama jibonan di thakke ami do prai hom, asa hom age ni. Kintu asa ni. Pua mulo ole, ole, aro dhori lo 20-25 bojor porendi do sekkene do obak oiyo, sekkene sikko dayo bek degili je obak oi. Adi. Sekkene no dim hole tara citizen je di puribo, somoibo. Accha, thik age. Te iye je somoyot do mane Changmaun se somoyot tenga puji hom elak, sikkotte hom elo. Oi, oi. Je adamani hub mane develop gocchon ba posa ban lega poreyon. Te ekkunu dega jaide manjor tenga puji agon, sikkotte odon, hintu somajcho ugure jebar lakkanot toledi jar dega jai. Te siyanotte mane hi hobar seba, ekko gabocchegun ba jigun gurogun dangor odon, tarar mane hi gorana dorkar ekkunu somajchore tulibatte? Siyano hi hobong ta? Somajcho jodi tulibar sele, somajcho do tulibar sele, ek poro hole dhormo yo lage. Dhormo no thole ekko somaj no thai. Odi. Hintu dhormo hitte hulung, siyano maya doya ittedi siyeni tha pore do. Maya doya no thole mane sibere dhormo nei hobo jai. Oi, oi. Je jagat nahi dhormo nei bili thebo, se hobo jabo, se jagat hono somaj no thai. Odi. Somaj songodon gurile se somaj hono lamba suro lasting no gore. Hoyek din guri thai aro siyeni, se gurinei sajo jaigoi. Te jara ekkene do jodi amar bobissodo lai, jodi sedokken mane somaj jodi iye gotto sele, je amar punyogan, ei dhormogan amar dhori raga puribo. Dhori raga puribo. Ei dhormoganor hejor darai na amar somajcho tigi thedo. Somaj tigi mane ekkena jodi raga puribo. Odi. Te ei dhormoganor darai do mane Changmagun jara jara Buddhist guri agon tara egotta ba tara siyen Sindu ai. Oi, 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 oi. Ami Sindu. Sakke bongso guri hoi. Sakke bongso. Te prai iyet Arunachalot do tinan jagat agon Changmagun, Changlang, Lohit aro Subansiri. Ikko do ama Namsai oye. Te Subansiri do bohut jon manuj mane dhormo bodoleyon, Daino indiyo bodoleyon. Te ikkunu bagi ade mane Namsai, ei Lohittan ade, Changmagun puro pure hoi paribong. Oi, pure age. Te iyan mane pure guri bane ragana do bekkunor chesta gorana dorkar. Oi, oi. Sikkotta ok, no ok, gurib ok, majon ok, o. Ami karon dhormoan thele ekdin na ekdin ekota obo. Oi, oi, mane, oi. Posaban ole mane se bicharan do obak, oi, oi, hi mate obak, lak pai obak ki. Te dhormoan do bodoli gelegoi, bek bodoli jai. Bek bodoli jai. Mane solongan thei jai, bidire bekkani iye change oi jai. Honi? Te igun sero jon olakke mane osto sil dhari, mane osto silot agon di tara gelle hellettun dhuri agon, eccheyo agon. Te mui tara loi hoda parjar gorongor ba tara somoyot jiyani tara dekkon, siyani ami do no degi no suni, siyani suni per. Te ei video maddhome tumi suni heba, asotte mane nijore nije baj gotte mone goccho. Tara ikkunu je dhormo hoda hodon, karon tara nije osto silot agon di, dhormoan tara mane bujibak, bujon hitte dur teyag guri agon di. Te ekko iye gabocche gaburi agon, tara do dhormoanore hub gurutto hom don, sen dega jai. Te sen hi hobar seba, hi karone mane dhormottun gabocche gaburi durot oi jadon doi? Iyan do hi hobo? Nije juni bujine buji juni mane no ele male, te nije do hono dayi der noi. Odi. Dhormo proti. Ba dhormo proti hok, ba rajniti goijendi hok. Te tara juni hone hone no ele male, te ami dayi, dayi na aniban noi. Odi. Hono bhante dayi mugor duri hoja no jebak o? Bhante dayi hono mugor duri hoja no jebak. Te siyan ikko siyan. Siyan adamot hodo sele ma bappuno thik laibo ni. Ma bappun thik laibo. Siyan hodo sele malen, amar dhormo mote jodi hodo sele malen. Adamor olode 100% pottun. Hodo 65% bile ma bap buro buri hoda onusare solo. Ma bap dharmik ole, posa uno dharmik ola. Ma bap jodi deng phaji ole, posa uno deng phaji obak. Te sittun 30% po bile sittun ei somajje hoda loi solon. Somajje, gom somajje judi lab pan, gom olakkoi, gom manuj olak, gom geni olak. Jodi harap somajje pele malen, tara deng phaji ei somosto oi jandoi. Tara 95% gelogoi, te 5% puo aro than. 5% puo bile sigun hono somajje hodayo no sunon, ma babo hodayo no sunon. Sigun olode tara kormo phol, hi ago jonmor hi tara pap guri ecchon, papor onusare tara solibe. Aro jono hoda no sunon bile 5% puo. Ei sedokken oide ai. Te je siyen chesta gora poribo de ai, oh, mane. Ode siyen, senotte ma bap, sobse ma bap gunot bej lage de ai, po sare di. Oi, oi. Foundation dena ma babor. Siyen olode ma babe sok diye pore senotte. Accha. Te aro arekkan mui tore sunei dung sang de. Ei 1993, 94, sekkene je Chakma un je elak. Sekkene do pura AAPSU suru oi jade ai. Ode. Chakma ugure hangama gorana. Se somoyot Midu do bohut ottachar oyon, tara tara be hodo majjon, pitton mari fellon. Ode. Mui do 2008-ot ekko dogan hullongoi Midut. Jibe nahi sokkuyo dilang ekko ex MLA age. Ta bibo olo, ta biboi dijon Changmabo happy bili. Oh. Se somoybot. Do Mising ono hondi. Oi sidu Nepali tan, se Nepali mile dagi nijeyon de tara loi, se Nepali de oyon de. Sidu jeneyo, mui dogan hulineyo, Changma uno ekkena deng paji manuj agon ni. Bekkun hono lukki noi. Ode. Era Mismi bo, ba Nepali bo, Changma bo suotto mili ni mili. Ole sul goron doi, ludon doi, sedokken goron, Changma uno. Te emon somoy hi oye, tara sunjon de, Chakma bo, Nepali bo, Mismi bo milinei ekkan ghor lutton doi. Te se manuchun duri piyon, duri pinei piyon de Mismi bonduk sigun. Mismi bonduk pinei se, sigun do police loi docchon ni, sigun do je porendi side bokko pinei je sigun sore jeyon doi. Chakma aro sidu bagi Chakma un sebade se jahulukkan do tuli didak san. Sigun Mismi area jukko Chakma elak. Dayonottun, ama Luduttun hom han doi sidu jaga. Bises Dayon center-ottun bejo jon de ai. Ede. Aro 100%-ottun 20% bana loi do Changma jan de. 20. Bekkun Dayonot, ugun 80% Dayonottun handi. Te siyot ekbar tinjon gaonburo aro ek samelo maye dujon de. Oh. More hodon udi bondhu, aji son puo tomar oi ugroponthit underground-ot jiyon doi. Se hodan oine noi. Amar do iyot bek sur gotton, dais gotton, bohut sedokken iye or, bobissote sedokke manuj oi pare. Sedokke manuj sigune goron di nahi amare. Te mui do hi jobab dim sigot? Te se porendi mane Midu bazarot Chakmagune jan. Oi, se AAPSU pogune bohut gondogol gottak san, marpit gottak san. Kintu mui elung aro mor jibe nahi room malik se obak puro thai, malik happede sibe, guro happede, Changma bo happede ibe. Sibe olode AAPSU secretary elo. Ne mui doganot agong hine Chakmagun tuli dir matton sidu. Oi, obossoi sigunore doron di ai, malikkune. Tomar to doganot dokke Chakma age, tui sibe to tuli no doj. Ikke judi ami obossoi sigun tuli dile tara dege dun. Se Chakma bore. Ade. Te se, te hoi diye, iyan 2012 hoda di. Te hoide more bondhu, tui 3-4 mas lai sudu thakko jang gorot. Oi more docchon hor sangadik gurinei. Ode. Tor darai mane oi manuchun tuli di no matton. Te mui te ecchongoi dogano pora tuli annyong, tuli aninei te sidu Chakma bekkun tuli dun. Iyen 12 somoi hoda iyen. Iyen. Te iyano suna jai mane ekjone doj gocche karone bek Changma lami don, ek dagi pagana boi pele pan. Oi, oi. Ekjone doj gocche. Oi, siyot do dan boi puro pele jebiyon de, se sola bodo. Eri jebiyon de. Te tumi do je sonyo bol mane Changmani honde bo tara molle bele manuj more para, ekjon molle puro hangama goron. O Changma molle hubur moj guru more para, hona mojje de. Police udu gele bele hissu iye nei. FIR o no goron, hissu action no oi. Action no lon do. Sidikke ghotona do tumi bohut sonyo bol. Sidikke do bohut suli jar. Te ikko do. Tara tun ekjon molle mai ongla mojje de Changma uno puro halka da bucche. Oi, oi. Te siyan ayo, mane dugo hoda. Jeni ami lab peye, jeni tore sone longe. Odi, odi. Te aro ekkan amar mane bosti gorba jatte hereke, ei drugs, se bohut nigillon. Oi. Senapati guru sur, nana sur, oi, iye or. Hintu tara aro ekkan iye hulinei, je beje dile sidu thebadon noi, maj di maj. Ar sibere sorade aro ekko tenga jar aro. Oi, oi. Ei siyen bohut iye oyon, je mane harap jiyon, je goma ono. Goma, goma. Dole mane sil haladon iyot. Te ekkuno last-e mane ekka ekka hoda Changmaunore hi mane message dibar seba? Ama nijor Changma bosti manjore, dhormoan ninei ho, somajjore ninei, aro goda songsaro Changmaunore hi hobar se mane ekka guri taratte hi sikke dibar se? Taratte sikke yo hi, sigun bai soromon oni aro, soromon oni oi, soromono obostat thenei, je igunne sidu jan, sigun do obosta harap. Sigunore guri anibe nei ar, sedokke iyot poron oi, purine puri ele ojo aro ani. Sigunore hi obosta dibe hi ar? Je odot. Je odot, oh. Sigunore hani hije agon, hani hije bohut agon. Jedok gulon mane mondir uriyon, sedok gulon leda uri uriyon, te gom ekka padol piyon. Padol loi oi je jui. Ekdin didin, didin uriyon de gorot aro aram oi. Aro aram oi, je odot ora do. Te mui hote edo hosto pan. Udi pure no bakke no arong. Ta iye siyen iri ure ta aro hitte han. Oh, di. Edo hosto hote. Hi jor ude pet fulo hi hi bele. Bale, bale guribar aja nei ar. Jara jiyon doi, jiyon doi. Ar jiyon bala, bala obar iye, rigabot jiyon doi, jiyon ekko iye, ekko iye adara jiyon tara noyo hana. Ek dagi. Ekkore mane iye gom manuj. Odi, odi, odi. Ar dugor hoda iye siyen, main dugor hoda siyen. Te? Na, Chakma bostiyan judi dole dale judi baje do sele, bobissoy hale, jiun nahi pukke posa sikkuda odon, jiun nahi udodon, iyan tara harap pano sine puribo. Harap pan do hudduro manuj tolat pore, guriyot pore, dugot pore. Te aro gomano sa puribo, goman do manuj huddur ujjol oi, huddur nam oi, huddur nam pudi pudi. Siyono sa pore. Siyono tara nije baba puribo de ai siyeni. Jara nahi nije no bujibe, tara manje sikke dini hono buji do noi. Se manuccho. Ta suwali do hodo buji do sale nije nije ekke buja pore de. Jemon ami bhikkhu sromon jodi babonat jan, babonat jara diri diri babonat bujile goi, tara hi Buddho debota loi jong, iya, juddho goron udi. Nijo marbo loi, nijo monanno juddho gora jande. Nijo monan hakke indi jai, hakke undi jai. Oi hudu hudu town beriye goi, sidu lunge goi. Je hi hi ham gocche, sidu lunge goi. Ei se monan do juddho gora jande, monan jahate ekster guri, ekster guri te pare nijor iye bidire. Todir manucchuno thik serokko gurinei harap hamani sine puribo, gom hamani sine puribo. Harap hamani pele dinei, te aro gomot ejana nije nije siyan chesta gora puribo. Siyeni nije bujo puribo. Tobe senotte ami umuli huyong, senotte punyogan, iya, dhormogan lagede, maya duyan lagede senotte. Maya duya no thele hono somajo rokka guri no pare, hono ekkan committee-o no thai. Ta iyeni judi rokka gotto seleyo, ulu hulung jerokkon ulu huyong, ekke ma bo ekkana thik lagibo, posa onore dangor onde bujile no oi posa. Sigonottun dhuri tare ekkana iye guri foundation di puribo, dole dole boje boje ana puribo tare. Gabur dibo de sigonottun dusto ham sigene se gabur onde bujile te ono no bujibo ar. Te puboi. Ei jur gurinei ma pun, ma pun lagibo. Aro ekkan de jurgon hai, iya, durdanto pu nigilodon. Durdanto ham gotton, ecche drug hadon, hani hadon, narakkan mane subur, heno bela subur gotton. Sigun aro hi bor, dega amar adamot je nahi murubbi agon. Murubbi une je tara ekkana tight gora puribo siyeni. Ode. Bara bar duri pene pei bile mui financially mane tenga poisa hoi ekko loan elo mui eri dilung. Se ekkan gole do aro tara sagoj barede aro. Oi. Ba mui tenga poisa loi ekko 100 ba ekbar yo noi, iyot tenga poisa loi mui soran pelung. Tare olode mor iye mote tare tenga poisa niye financially tare side di puribo. Aro physically yo tare side di puribo. Ade. Je gurinei te manuchun durebak. Te mane dor sunibo te adam santi obo te sekkene. Sekkene te somajo rokka oi jebo goi sekkene. Jekkon porjonto ei banye jinisani eri nw paribe. Honodin somaj honodin dol odo noi. Dhormo somajo dol nw obo, ar jonogon, adamor somajo dol nw obo, aro tole puri jebo goi. Lega poran diyo tole puri jebo goi. Othocho amar ekkene Arunachalor moddhe sobche amar Lohit-tan bej lega poran di tole oi jiye goi. Ede dai noi du sale gore gore ekkene IA pass, BA pass oi jiyon doi. Te sompurno ekkene tara idu gele do bana ta pobo hudurot porer, ta pobo hon iskulot porer loi. Sunode mane gom lagebo tara idu. Bana lega pora hoda sunede. Te ama idu se iyeni no suni. Ama idu sunede bana ubo. Corona hubo borbad jiyegoi. Edokken harap jinis hai, mod hai, brandy hai, hani hai, je drug hai, aro bal bile rehab-ot pojjegoi. Aro pore bile police-ottun dora heye. Edokken iyeni ama sobse ama Lohit-ot bej suno jai iyeni. Te iyeni judi gotte sele ei Unguli Hulungi hodani ai. Amar nijore nije sine puribo. Ode. Punjoano, somajano sine puribo, maya duyano, dhormoano sine puribo. Te ami udi paribonge. Ar hintu iyeni gotte sele ma bappune thik lagibo, aro amar adamor murubbiuno thik lagibo. Thik lagibo. Te ma bappune thik rakhine hi obo? Pubo judi rage no ole harap somajje lab no, murubbiune judi tara judi asroy don, hoi ekku guri judi tenga poije iya loi lai judi tara aro judi eri don, ar manuccho do double sa uji uji bobo jaro. Ode. Deboden. Te mui iddur hodung hulungi ai de. Te, jidu? Hobo yo hi. Ar bekkani do je bala mondo, dukko sugo ye bekkani do holongo. Ode, ode, ode. Ta iddur hocche no hone hoi, mondo ye hulungi ai. Accha, thik age. Mane dhormo an amar gurutto di puribo. Gurutto di puribo. Nijore nije sina puribo. Oi, oi. Mane jat bei bondhu mane maya duyan mane tha puribo de, tha puribo, tha puribo. Ikko dugot polle bekko mane thegana se hodai, te jatto bale dobo. Aro jara jara mane lega pocchon, porodon, utton, te jara mujungedi jiyon tarare manjore mane at di puribo, jara ojalot utton loi, jara tole agon sigunore mane pot degei di puribo. Pot degei di puribo. Mane bana nijo mujongan, nijo alubo nije hurile no obo. Huro bol no dile at least degei di puribo, alubo ubot age. Iyan do huri pebe. Siyan ai hoda, maya duyan. Te tomar loi hoda batta hone bohut gom lagilo. Te aro ek polla hongor, igun sero jon mane ostosil dari de, iye Buddho Jayanti, Buddho Purnima bottun duri tara ostosil ecche din nole di din oba, o? Na tin din oba? Di din, o? Di din, o. Ei tara mane ostosil daron guri agon di, te tarattun mane hoda sunibar janibar ecche sujug peyong. Te ittur mui tarattun hoda batta iye gocchong, te iddur hone mo video yo enoju thum guri dilunge, bekkunore juju de. Sadhu, sadhu, sadhu.